Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Obiecała wam, że zaś wam powiem o tej motywacji. No i tak se myślę, że dziśki byda też o tym godała. I o czym to będzie, żeby nie przedłużać mi. Wiecie, psychologowie se ta naszą motywację podzielili na dwa takie rodzaje hobby. I pierwszo to je motywację wewnętrzną. I to rozumili oznacza, że my coś robimy, bo mamy taką wewnętrzną potrzebę. Nie jest to nic zewnętrznego, ino jest coś takiego w nas, co sprawia, że nam się chce coś robić. No i ta wewnętrzna motywacja, to psychologowie gadają, że ona jest lepsza od tej drugiej, od tej zewnętrznej. I ona też ma roztomajte takie rodzaje, bo albo jest tak roztomili, że to jest coś takiego hobby naszą własną, jak to powiedzieliby psychologowie, autonomia, że my coś chcemy robić, no bo takie są nasze wewnętrzne potrzeby. My tak chcemy, bo to jest takie nasze, takie coś, co nas pcha, no bo nam się to podoba, bo to jest zgodne z tym, jacy my są i tak dalej, i tak dalej. Albo można też ta motywacja wewnętrzna być taką, że my się roztumili, chcemy stawać coraz lepsi w czymś, ja? Jak coś robisz na przykład, nie wiem, grosz na jakim instrumencie, nie? To niektórzy mają taką motywację, co by być coraz to lepszy w tym graniu, albo w tym, co też tam roztomajte rzeczy robicie, bo to mogło być albo granie na czym, albo może być fuzbal, może być kopanie bala, jak w to je piłkarz, a można to być ważenie obiadu i też się jako baba, albo jaki hop chce stawać coraz lepszy w tym, co by lepiej ważyć. No i to jest też część takiej wewnętrznej motywacji. No i jeszcze jest trzecią część tego, to jest takie coś, że my mamy taką wewnętrzną potrzebę, co by my robili coś takiego, co jest ważne, co jest takie większe jako my sami, że to jest coś takiego, co robimy do innych, do świata. Ja bym powiedziała taką hobby misjo, ja? Że my chcemy coś zrobić takie, co ma znaczenie, co ma sens, nie ino tam do mnie, nie ino Jose coś tam zrobię, albo Jose uważa, albo Jose coś tam naszkryfą, albo namaluja. Nie, ino chcemy coś zrobić, co by do innych ludzi to też było ważne i żeby tym innym ludziom można i pomóc bez to. I to jest taką też część wewnętrznej motywacji, którą my mamy. No i zaś jest jeszcze ta zewnętrzna motywacja. A co to takiego jest? No, jako się domyślucie, to jest coś takiego, że nam się chce coś robić i no bez tuż, że nam kto albo korze, albo że mamy z tego jako korzyść. No na przykład idziemy do roboty, bo tam zarabiamy pieniądze, no i mamy za co żyć. Albo idziemy do szkoły. Jako bajtle, nie? Tam dzieci idą do szkoły i one się uczą i rozumili. Są takie przedmioty, które my richtig lubimy, nie? Że tam fajnie nam się uczy, no i to z tego nam się dobrze uczy i mamy taką motywację hobby wewnętrzną. Ale są też rozumili takie, które my tak nie bardzo, nie? Albo umiemy, albo nie lubimy. No i jak to jest, że te bajtle się uczą i my się uczyli tych przedmiotów? No z kuli tego, co by tam nie łapnąć, jaki zły noty, jaki zły oceny, nie? Albo zaś, co by my byli można pochwaleni, nie, że tam fajnie w tej szkole ci idzie, albo coś. I to jest zewnętrzną motywację, okej, są kary, jak coś źle zrobisz, i nagrody, jak coś fajnego zrobisz, jak zrobisz dobrze. No i jakże już powiedziała, to psychologowie gadają, że ta wewnętrzna to jest taką lepszą motywacją, bo ona wynika ze nas. Nikt nam nie godo zrób tak, albo tak, a jak nie zrobisz, to będzie to, albo to, ino nam się chce samym z siebie. No ale trzeba powiedzieć, że tako zewnętrzno też się roztomili
przydowo. No bo wiecie, każdy też chce być jako doceniony, albo tam mieć jako jakie pieniądze za pracę, albo jako ocena, albo jakie coś. To ja sobie tak myślę, że chociaż richtig czasie, no i bardziej na tej wewnętrznej skupić, to ta zewnętrzno czasami też je przydatno do rozmaitych rzeczy. No i myślę, że tela o tej motywacji to jest taki wstęp, bo ja sobie tak pomyślała rozumienie, że te roski za jaki miesiąc będą święta, nie? No i wiecie, przed takimi świętami to jest kupa roboty, rozmaite rzeczy trzeba zrobić, albo posprzątać, albo tam co przygotować, jak to robi Wigilio, to trzeba tam jakie uważyć, już tam se pomyśleć, co będziemy ważyć, co tego, przygotować się, no i czekać znoś ta motywacja do tej roboty, nie? A jeszcze trzeba do roboty normalnie łazić i tak dalej, i tak dalej. No tuż, ja myślę, że ja byda te roski tak co tydzień go dawam trochę o tej motywacji, takie fez krótkie rzeczy, co to idzie zrobić, żeby nam się chciało coś robić. To i no tela dziśki o tym takim wstępie, a zaś na przyszły roz to będzie trochę o tym, co idzie zrobić, żeby nie odkładać i no żeby nam się chciało ta robota się wziąć. No i cóż, pożegnamy się dziśki. Bardzo Wam dziękuję, że tu oglądacie. Wiecie, jak Wam się podoba, to tam dajcie ta łapka w górę, możecie zasubskrybować, bo wiecie, jako będą te subskrypcje i te łapki, to ludzie to potem poradzą mu oglądać, a ja by bardzo chciała, co by to więcej ludzi mogło zobaczyć. Tuż, tela, czymcie się i do zobaczenia zaś. Pyrsk.